Bilano ani khajani takukte bukuksang pastini joto sini 19 do pati prasaro hanjar tonero ani khajani takukte bukukte mapani saksong de joto serai khonai na tiring bisi ketalinge 1429 bosor bisi ketalinge haksang mate ani hamjak ma yafari joto no jibai sing belai khatun khajani bisinti taklai no khasang kini tiring bisi ketalno sing asokeno sing hom dong ke jeng manilai mankha eba sing lam soglai mankha bibhinno doroner bibhinno jagao juda juda jagao sing khlaile mani nukha eba sing aske tongtholai khatun khajakai sing khlaile mankha belai kheno paipleya hambai chini especially chini movement for Kokborok je organization team rokno president secretary bebak ajagani adong sing je chaitok mani bisingte sing taklai sing khlaile mankha belai khaksang mani hambai bahake hambai paipleya yafarnai sing tipra sangai jara chini laibuma eba chini kamajak tongmani huijak tongman no sing sasakai sing tebo mokol bustang tirik sing nugoi mankha obahkena sing taklai bisio bosang nukha state level eba district level eba panchayat gram panchayat level eba club level eba nok brum no taklai sing khlaile man nukha event ko khlaile kha obosimiya haste ganangai eba haktor ganangai sing Delhi Dehradun no palai lekha eba Pune o palai lekha Chennai o palai lekha Bengaluru palai lekha khobor jaman mani bisingti Kolkata o palai lekha Mizoram o palai lekha Guwahati o Shillong o Hyderabad o palai lekha Hyderabad ta kunui jaga o palai jakha o busukchi khatung mani ko o message no tinang tipra hasteni tipra salupurok na kohena ni musuko jara je tabubo tiring bisi ketalati confuse ngoi tongnaro eba sing poito chawai chini khabai go siman sigyang ngoi tongnaro nang o message no ang sanamu songo Kokborok for movement organization team borok je recharge khai je kubuina sono kamai tongmon no sono rutugo tikhai mani borok puro khai kha te borok abono poito chawai no tabuk social media emon kebono thokok mayani jora okhona sing obono porsin halma katam ni bagai himba puru borok sono khonoka taklai state level tring bisi katalo je Kokborok for movement ni general secretary chini borong nang nasang sar Binoy Deborma ni box hamanno chini khorang tv channel o rijak tongo norok jara je tiring noti confuse ngoi tongnaro eba poito chawai khawo sing nahar sukma yangai tongnaro bini kok samanno kisisa naidi boje kok samanno simipa naidi chini khorang tv channel no bo chini borong ganang masang Ranjit Deborma no bo hambai marbo tamni bagai himba tiring state level takla je khaijo tongna bono yaphang simi paithak jora bo live telecast eba YouTube roko bebak no rijak bebak no roi tongman bagai bono paipleya hambai marbo obahikana kusung tipra sarokni hamklai khlai tongnaro eba naharai kok sawai tongnaro eba himoi tongnaro no je jani mansak eba jani juktui sing borok sakango him tongai sing khikurugo phano dum sanani eba sing phandrnani chini mansak baksa ba kok bai buddhi bai gyan bai puru bai eba rang ko sabai chubai mangka chubadi obahikana sing je jani mansak sing chini tipra saroni hamkrai nainei rok je sammo thapana ngai tangkang borok na sing chubasro khlainani nang pugo tamkai chini laibu morok chini tipra sani kamai thangna nai tongha ni sing jotno poito chau phiaba sing je khlai tongnaro je movement khlai tongnaro borok na sing chini yak suda phologa sing borok baksa himya eba borok na phan dia ke borok bo bahai khlai manai abon bagai chini phan chini jotoni thansa nango abon bagai chini bubagra
Pradip Kishore Manik ko debro manu belai kana hambai maro taklai bini tiring ni message bo mandai o thangka eba khwayo bo thangka simna o thangka kwbangma jaga bo thangka yango bisram gon ron thangka bini message taklai ni belai nangkukmani Tiprasa puila Tiprasa aboni yagulo politics aboni yagulo dharma kok belai kana sung tui thai obon bagina sung Tiprasa hini sung go sina harma hanga sini bebak ya phang busuk tam chai tangka tam sini wan suk tani khlai thani bebak na sung buji manai hini ang khakao obon bagina o message belai nangkukmani tei abonon sung go sina hana mane sung puila sini Tiprasa aboni yagulo sung bibinno motha bibinno politics sini Tiprasa ni bagai kemai thangjak rokno je chaitok tongna rok rutugoi tongna rok eba laibo mano kathang khlainan hinai wansuk tongna rok aborokno sung chuba thai tongo aborokno sung sinoi sung phan mare nai yakma phoroknai please tang obono koihoro abon bagai no ani o message haste ni joto dapu buku joto Tiprasa 19 dofa hini khobjak tongnai rok sung chaitongna nangnai sini laibo mano sung kathang khaina nangnai sung joto thanchang mani yagolo sung 2 minute 5 minute bo nangya Maharaja sono saikana rekha sung bebak no khlai mane bebak ni experiment he manai abono sung koito khlai sung tabuni social media eba electronic sung kebono phogoi mian jorabo sung o message no koito sawi sung kaham hamya bebak no sika taw rekha pora doctor engineer bang mono sikito chini borok bang agini hai sung hemlok jagai bo sung Sia ni bagai sung abono kubu ing khana ni sung sia ni bagai sung wan sogoi tong phiaba tabuk ni jorao kene ke family eba thogoi malia tabuk ni jorao kwbang mono hasteo chini hasteo buini borok pungoi thanga oboni bisingo suno kwbang ma thancha na naimani nonnugei sungno podre pod sungno khagna ni bagai divided khlainan bagai chono bising chini borok ni bisingti chini MLA chini kwbangma borok koto rong bisingti rang puisa eba kok ni bisingti jono divided khainan bagai chesta nanai dakhuk bukuro ang obono sanamo sung tabuk kwbangma media ni jora abon bagai sung kene ke khogoi meya kene ke tatal sawi sung thokok malia sung kubui tamo sini hamkrai bahaike ungno eba Tiprasa ni kung kuchu kotor eba kuchu go kanani eba sini laibu marok dikhaijangnani te borom khaijangnani sabo khlai tong bahaike khlainai te bo motha khlai tong sung abono rugina sung yakma pholok lainai yak bai yak ma manju lai eba rom lai sung samung khlaina nangnai chubana nangnai sini bui hai sung asaka kogrok saimia khano sung phan baile sung khikruk rogole rom sawai dum sawai mano buisini sikango himoi chini Tiprasa roni bagai samungtan thai sung borono phan sudari mano eba nin thani kok tongkhai nung kok bai kok thai bai buddhi bai gyan bai rang bai tongkhai rang bai je jani mansa khai pono nini Tiprasa nini anin bagai singsa te kaham laibuma dikhai jagai tongkhai sung Mozagono sung ope promono sung mathangai machubanai asuna sawi tei buskango chini belai potol sa Christmas day abono roge haste ni rukrona and bas Christmas jotono jara je Christian dormono mani tonero boroni bukha kwal kheno boroni god no borok mani manten aboni yagor bosung chini kwbangma Hindu eba mutai khlai tongnaro borong boter phainai obaikena sing jani keboni no kebo opus khaiawe keboni no kebo sajagiawe sing jani khlai dene sung khlai lekhe bini nogo sejayawe bini nogo sejayawe sing puila abon bagaina sung Tiprasa joto sung Tiprasa ni sung gosina hemana nangnai abon yagolo se ni nukhongo nung sabono pujinani pujitongni sabono maninan manitongni bo politics no manina manitongni phiaba ni identity ni Tiprasa ni gosina harmani yagolo nung sinai je Tiprasa rong ni bagai bo party wo hingke hamno eba bo dharma wo hingke hamno
एबा bo परिवार एबा bo samung bo ideology no rkhai hamno nung abo sibai no nung nai abai himui phano nung ni tiprasani bagai nung opusta khaidi ni tiprasani bagai nung hanprai abono nung je khlai tongna ran nung ta kebengdi abono ani message Christmas ningibo New Year ningibo te 31st December January New Year robo जों खालायलायनो अबहायखोनो जों जुदा जुदा मानिलाय मानि जागाव जों जत तिप्रा सांगै थांगै मानो थांगै एन्जय खायमानो एबा पालाय मानो कुनु प्रब्लेम करि केनेके हाया सालाय मानि आबो खरक सानि जुक्रान दङै मानो एबा जोंनो सकागनानि जुक्रान दङै मानो आबोनो जों हास्तेनि लुकुरो जत तिप्रा सरक जों मा बुजिनाय Please all message sauna joto no ang profet tipra sangai ang sukia koi horo te khaksang ma te hamjak ma khani musung ma te Christmas New Year ni bagai kini bisi kata tin ni sal ni bagai joto no hamjak ma khaksang ma chibai ya parai ani ko orang mathaka hamdai